Nyob zoo tag nrho kuv cov FC, cov pheej ywg, niam txiv kwv tij neej tsa, txhua leej txhua tus. Hnub no kuv kuj tshaj tshaj kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuj xav tawm los share ib qho qhuas hnub me me rau peb txhua leej txhua tus. Tsis hais yog cov tus pheej ywg twg los yog niam txiv kwv tij neej tsa, yog nej tau tuaj rau hauv Nab Qhoos Luam Vees Cas es nej xav tuaj txais cov tsheb me ntsuab tab sis nej tsis paub hais tias thaj chaw ntawm nej nyob ntawd puas muaj tsheb me ntsuab los phaj, los yog hais tias cov tsheb me ntsuab los txog qhov twg lawm, los yog hais tias ntawm qhov nej mus ntawd rau qhov nej nqis yog las khas li cas no ces nej los saib kuv qhov clip no kom kawg es kuv yuav qhia rau nej na. Xws li ib tam nyob rau hauv vis xas kis tsheb me ntsuab lawm ces lawv muaj ib tug link yom, ces xws li tus link ntawd koj copy koj coj mus rau tom koj com ces koj tau mus rau hauv los yog lawv tus website hauv xwb ces nws yeej tawm tag nrho los mus cov tsheb me nws khiav rau qhov twg, los yog nws yuav khiav sab twg rau sab twg, los yog sim tam no nws nyob qhov twg, tab tom khiav qhov twg los mus, thiab las khas li cas rau li cas ces nws laj npub tag nrho na. Yog li ntawd lawm no ces tus link no ces kuv yuav coj los vam rau hauv no es yuav qhia peb tej laj qhab tom ces yuav ua li cas rau li cas thiab yuav saib li cas na. Ces tom qab kuv qhia tag lawm no ces kuv yuav muab tus link no coj los tso rau hauv qab kuv tus YouTube no, es cov pheej ywg niam txiv kwv tij neej tsa yog leej twg ho xom cai no los nej muab xav txias na. Los yog hais tias tseem nej tsis xav txias los yog hais tias nej ho muaj kaj tuaj txog hauv no es yuav siv no los nej nco ntsoov los caum kuv yog video los yog kuv tus YouTube no na, ces nej yeej yuav nrhiav tau kuv tus link uas kuv muab tso nrog rau kuv zaj video no. Ok, yog li ntawd lawm no ces cov pheej ywg niam txiv kwv tij neej tsa, peb sawv daws sib tiv tam mus es kuv yuav qhia tias yuav ua li cas rau li cas na. Ces ua ntej no ces peb nkag mus rau Google Chrome na. Xws li tus link ces kuv twb muab copy rau hauv kuv lub xov tooj no lawm ces kuv yuav coj los vam rau. Ok, ces peb tawm ces vam rau na. Xws li tus no no ces yog lawv tus link hauv vis xas kis tsheb me ntsuab na. Ces thaum peb muab vam li no lawm ces peb tsuas tawm nkag pais lawm xwb. Ok, sim tam no kuv yuav muab tig me ntsis no. Ok, thiab, ok, cov pheej ywg peb yuav xam kiag tau saib na. No yog hauv Nab Qhoos Luam Vees Cas na. Ok, ces koj yeej pom tau tias cov tsheb me no nws khiav qhov twg rau qhov twg los qhov twg rau qhov twg tag nrho na. Thiab sim tam no nws nres qhov twg, nws nyob qhov twg, nws qhia tag nrho nyob rau hauv no na. Cov pheej ywg, tua yaj hais tias yog koj xav paub hais tias thaj chaw ntawm koj nyob ntawd puas muaj tsheb me ntsuab khiav los mus no ces koj saib nyaij nyaij na, xws li koj ntsia cov kab xim ntsuab, cov kab xim xiav, cov kab xim liab, xim daj no na. Yog koj nyob nrog ib txoj kab ntawm no lawm no ces txhais tau tias cov tsheb me nws yuav khiav los mus na. Tab sis lub sij hawm no mas koj ntsia ib thib ntxiv hais tias nws yuav khiav los tsawg moo, ces koj mam li saib na. Tab sis yog koj tsis nyob rau txoj kab liab liab, kab daj daj, kab ntsuab, lawv cov kab paj yeeb no, nws ces txhais tau tias koj nyob tsis raug txuv cov tsheb los me ntsuab yuav khiav los mus lawm no na. Ces yog li ntawd koj yuav tau mus nyob kom ncaj cov kab no mas cov tsheb me ntsuab thiaj khiav los mus na. Thiab koj xav maj paub na, cov tsheb me no nws tab tom khaj thij yom. Ok, nws tab tom khaj thij rau qhov twg qhov twg nws qhia tib si na. Ces nws tab tom los txog qhov twg, xws li lub no nws tab tom txog ntawm hom Paj Xum Heej Xaj, nws yuav khiav mus rau sab tim Doos Loj na. Ces peb xav paub tias lub tsheb no nws yuav khiav mus nres qhov twg los yog khiav qhov twg qhov twg ces koj mus taus kiag rau lub tsheb na. Ne, nws sau tias 03619 Doos Loj khiav los Xais Taib thiab khiav los Tab Laj Xaub, ces txhais tau tias lub no nws yuav khiav xab phob mus rau tim khiav los Xais Taib ces nws rov qab khiav los Tab Laj Xaub na, nws tsis pais pem Mab Ham Vib Thaj Lais Heej Xaj pem na. Ces las khas yog puas tsawg, las khas ib leeg no yog 8,000 xwb na. Ok, nws muaj las khas maj tab tham, yog li koj caij lawm no ces koj yuav tsum them raws tus las khas maj tab tham no na. Yog hais tias cov xu fws ho kev dhau tus maj tab tham no no ces koj muaj xim hais na, koj muaj xim hais. Lub tom no tab tom los na, peb saib lub no, lub no tab tom los na. Ok, lub no tab tom los peb taum seb nws yog los qhov twg los na. Ok, lub no ces nws yuav los rau, nws los puag nram Thaj Ngoj na, ces nws los rau khiav los Xais Taib ces nws yuav los rau Tab Laj Xaub. Ok, yog li ntawd lawm no ces tus link website no kuj yog ib tug link uas tseem ceeb tshaj plaws thiab na. Tab tej kuv paub los yog kuv tau siv los mus, twb tau tias nws kuj am nuam khuam xab duaj rau kuv ntau yam kawg na. Tsis hais message yus tej phib noob tuaj tej thaum koj tsis tau mus tos no los koj saib cov tsheb me ntsuab no rau lawv xwb ces yeej ok kawg li na. Ces phwj kom lawv caij los rau ze rau ntawm qhov koj nyob es koj mam li ho rov qab mus tos lawv phwj hais tias nws ho xab duaj rau yus. Los yog hais tias tej zaum yus tsis cas pes yuav ntiav nyiaj kev kim xws li tus yaj hais tias yog nej maum tsheb puag tim uas Khiav Los Xais Taib tid los rau puag tim Taj Laj Xaub no ces ib leeg los yog hais tias maum ib zaug no ces yuav tsum ob peb xees no mas lawv thiaj kam los cov tsheb uas ceev npoj lawv thiaj kam los, tab sis nej caij cov tsheb uas no xwb no ces ib leeg ces nyuam qhuav 8000 10,000 no xwb ces twb tau tias pab yam los tau heev. Thiab tsis tas li ntawd, ua li hais koj caij cov tsheb no no ces nws kuj ua li hais nws kuj xab duaj rau yus thiab nws kuj ua li, kuv tseem hais rau cov phooj ywg, nws nqi tsis kim na, nws nqi tsis kim, nws pheej yig xwb. Yog li ntawd lawm no ces nws yog ib qho zoo thiab no kuv xab duaj, kuv kuj yeej siv tas li, meb tias yog kev mus tos qhua ub no no los tej thaum koj tsis caij tsheb cav ub no mus no ces koj caij tej tsheb no mus no los yeej tau ib yam nkaus li. Koj xav maj xav kej tias cov tsheb no nws nyob qhov twg rau qhov twg los txog qhov twg las khas li cas yus paub tag nrho na. Xws li lub no ces nws yog 23 thaj Ngoj Khiav Los Xais Taib Taj Laj Xaub thiab nws tseem nres rau puag nram thaj, nres rau puag nram uas lawv sau hais tias nyob ze rau puag nram thaj Ngoj ntawd yom. Ces lub no mas nws tseem nres rau nrad na. Ces ib pliag saum no tej zaum nws tawm los mus lawm. Ok, ho lub nram qab no no ces nws yog puag nram Vaj Xeem Khuam na. Lub no ces khiav rau sab nram, lawv hu tias khiav puag nram sab Vaj Xeem Khuam nrad los mus. Yog li ntawd lawm no ces yus xav maj paub tau tias cov tsheb no nws txog qhov twg nyob qhov twg thiab li khas las khas li cas tag nrho na. Ces cov phooj ywg thiab cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog nej leej twg ho xom cai no los save tus link no ntxiv na. Nej ho kos like, subscribe, kos like thiab kos kej link rau kuv lwm zaus muaj cov kho mus zoo tshaj no kuv tseem yuav muab tso tag nrho rau hauv kuv tus YouTube hauv no thiab na, kom peb sawv daws ho tau paub thiab tau pom. Yog li ntawd lawm no ces ua tsaug rau nej sawv daws es peb ho mam li sib tiv tam mus rau lwm zaj video ne. Ua ntawd nyob zoo thiab ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus.